Beh le phung i sanggampihte tawh kiten pen Topa in pha a sa diam, a lungkim diam? Beh le phung i sanggampihte tawh kiten ci-in ah, beh le phung ciang bel kigamla sa ing. Sanggampihte, i sanggam taktakte tawh kiten Topa in pha a sa diam, a lungkim diam cih tawh kisai, Lai Siangtho in ah koici gen a, koici kalsuan leng cih, hih tengah i muhna ciangciang kikum ding hi hang. A tung lai-in Adam le Eva pahphuat zong a kinai mahmah uh hi. Adam i pumpi panin ah, a nakguh panin Pasian in ah numei bawl in ah tua pen a zi suak hi. Adam in ah tua a zi a muh ciangin ah, nang ka si ka sa, nang ka guh ka tang na hi hi ci-in ah tua ciangin ah kiteng uh hi. Piancil a lian 19-na en lehang, Lot le a tanute gel zong a kiteng uh hi mai hi. A kipatna bel hoih khol lo hi napi, tua danin ah kipsuak uh hi. Pa le a tanu kiteng hi. Tua ciangin ah, Abraham hun en lehang zong, Abraham mahmah zong a zi Sarah pen a sanggamnu hi a, a nu a kibang lo bek hi in ah a pa uh a kibang ahi hi. Tua bangin ah kinaiten mahmah uh hi. Isaac le Rebecca en lehang bel amau ciang ah bel first cousin bang hong hi ta uh, tavuan kuai bang hong hi ta uh hi. Tua ciangin ah Mosi i a pa Amram le Mosi nu Jochebed mahmah zong a kinai mahmah uh hi a, Mosi i pa Amram in ah a nuno a tenpih hi cih tua Paikhiatna lian 6 a neu 20-na ah mu thei hi hang. Tua hi in tua diudeu teng a pian lai-in ah Pasian in khamna ahi zong sawlna ci a bangmah nei nai lo in ah tua danin ah na na pai suksuk uh hi. Lai Siangtho siam pawlkhat in a genna vuah bang ci uh hiam cih leh a tung lai-in ah, hih i DNA pen tua zah a kisia nai lo, hoh ci ding hiam, kimix gawp nai lo ahih manin ah, a kinai a kiten uh pen poi lo lo hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zong Mosi hun ciangin ah mi hong tam mahmah ta leh, DNA te a nidang hong dan a, siangtho lo, hoh ci ding hiam, khi hi ngeingai ta ahih manin ah, siangtho lohna hong tam ta ahih manin, tua sanggam unau kinaite kiten nawn loh ding thukhun a Pasian in a piak hi ding hi ci uh hi. In bangbang hi ta leh Mosi i ma ciangciang ahih leh tua dan a kiten loh ding, kiten ding cihte gen nai lian lo a, Mosi khangah ahi a leh tenpih loh ding mite limtakin ah kigen hi. A diakdiakin, Siampi Laibu a lian 16 a neu 6 panin ah 18-na dong en lehang kilang mahmah hi. A sanggam, i sanggam tektek maw, nu kibang pa kibang kiteng lo ding, nu kibang pa kibang lo maw, pa kibang nu kibang lo maw kiteng lo ding. Tua ciangin ah a nu tawh maw, a pa tawh maw kiteng lo ding. Tua ciangin ah a nuno tawh maw, a pano tawh maw kiteng lo ding. Tua ciangin ah a monu tawh zong kiteng lo ding. Tua ciangin ah a sanggampa i zi tawh zong kiteng lo ding. Tua ciangin ah a tunu tawh zong kiteng lo ding, a tusawn tawh zong kiteng lo ding ci-in ah limtakin ah hong gen hi. Ahi zongin ah Thuciam Thak ah hih thute hih genkikna om lo a, Thuciam Thak ah kitenna tawh kisai ahi a leh, upna kibang, hoh ci ding hiam, piangthak le piangthak hi ding cih, hakkol kibang puakhawm ding cih bek hong gen ta hi. Tua ciangin ah kitenna pen Topa sungah hi ding cih ahih manin ah, thu um mite bek kiten ding cih hong gen hi a, si le sa tawh kisai ah ahih leh, kuate kiteng thei, kuate kiteng thei lo cih pen Thuciam Thak ah tua dan hong hilhna om lo hi. In tanglai in ah mite ahih vua leh, a tamzaw pen a kinaiten uh hi. Europe lam bang ci lehang 1650 pan 1850 kikal kum 200 sung bang a huamin a et uh ciangun ah mite pen a tamzaw first cousin, second cousin, third cousin, fourth cousin ciang a kiteng tamzaw hi ci-in ah gen uh hi. Tua hun lai mah, hoh ci ding hiam, 1500 khit deuh khawng a kipanin ah hih kitenna kinai kitennate zong mi tam luat lo hang zong a i diam thei khangin a kizang mahmah hi. Queen Victoria bang zong a kitenpih pen a cousin tawh maw, a first cousin tawh a kiteng hi. Tua ciangin ah Charles Darwin, evolution te pupipa ci mai ni, tua zong tua dan mah kinaiten mahmah uh hi a, Einstein zong a zi tawh amau a ki-unau uh maw, ahih kei leh huangkuai bek maw hiam khat ci-in ah gen uh hi. Tua hi in ah, tua dan a tangthu ah a kinaiten mahmah mi tampi tak om hi mah taleh, tuhun ciangin ah gam pawlkhat in tua dan a a kinai kiten ding a phal lo om hi. US bangah ci lehang state 50 maw, 50 val deuh maw a om lakah, state 24 te in ah hih sanggam kiten ding, tua ciangin ah first cousin ciangciang kiten ding phal lo in ah, amau i state sung bangah tua dan kuamah in ah official taka kiten khuan a pia vet lo hi cih tua zong phawk ding thupi hi. A hang a gen uh ciangun ah kei bang ka theihna in ah hong cin mel kei in, ahi zongin ah a diakdiakin a gen bulpi uh bang hiam cih leh, DNA tawh kisai hi in ah, DNA kinai lo leh, hih genetic disease ci in ah tua natnate maw, hih khang kigui, khang a kiluahsuk nam natna, damlohna, hih milmelna khawng ci mai ding hiam, tua dan natna i ngah theih nading chance tam mahmah hi ci uh hi. In, sanggam kiteng bang hi leh maw, tua banga genetic disease i ngah theih nading pen 25% bang om ci-in ah gen uh hi. Khat pa in ah koici a genna bangci hiam cih leh, England a khua khat ahi Bradford a kicihna khua bangah tua khua sunga om Pakistan te, za ah 75 pen a first cousin tawh a kiteng uh hi ci hi. Tua ahih manin tua khua ah genetic disease a nei maw, naupang dam lo, a manpha lo, tua natna a nei pen khua khat a dingin ah amah a huam ah a tuat uh teh mi 30 pan 40 kim om thei a cih kim lai un ah tua Bradford ah mi 140 bang om ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin a percent in a tuat uh teh England bangah hi leh, 3.4% khawng bek tua dan a genetic disease a nei om a kicih laitakin ah hih Bradford khua bangah 30% bang tua dan om hi ci-in ah kigen hi. A huamin gen kik lehang hih DNA kinai luatna hangin ah genetic disease kingah thei, ahih kei leh i ngah nading chance tam mahmah ci-in ah a gen uh hi. Ahi zongin Lai Siangtho ah first cousin lian kiten loh ding tawh kisai hong genna lian om lo hi. Unau lian kiteng lo ding ci a, tua ciangin ah nu kibang pa kibang lo maw, nu kibang lo pa kibang maw, ahi zong tua dante phal lo, nu le pa tawh kiteng lo ding cihte hong gen bek a, first cousin lian tawh kisai ahih leh Lai Siangtho in ah hong gen lo hi. Tua hi in beh le phung tawh kiteng thei diam, a tomin gen leng kiten mawh om zenzen lo hi. I sanggampihte tawh i kiteng diam, i sanggampih zazente tawh bel kiteng kei leng hoihzaw le kilawm hi. Mosi thukham ah zong om, Thuciam Thak lian ah tua dan hong gen kik loh hangin ah hoihzaw khol lo a Pasian in ah hong gen hi kha ding hi ci-in ah um hang. Tua ciangin mipilte in a genna uah zong DNA kinai lua hoih lo ci ahih manin i sanggam zazente kiteng tenpih kei leng hoihzaw le kilawm hi. Pasian i lungdam nading, Pasian i lungkim nading tawh kisai ahih leh kua kua tenpih ding, tua hi leh lungdam ding cih gen thei lian khangin, ahi zongin pasal in a zi it henla, a zi in a pasal zahtak hen, tua hi leh Pasian lungdam hi. Tua nupate Topa sung hi ding ci ahih manin a nih un a piangthak hi ding hi. Tua hi leh Topa lungdam hi cih tawh a kidawng hi ni. Topa in thupha hong pia ta hen.